Partidu Asosiasaun Populár Monarkia Timorense, APMT, promete sei hasa'e saláriu mínimu ba dolar 200 wainhira povu fó fiar ba sira kaer ukun. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente Órgaun Juventude Nasionál Partidu APMT, Manuel Cati da Costa Mesquita, via konferénsia imprensa liga ho Loron Mundiál Traballadór nian, segunda-feira, loron 1 fulan Maiu tinan ne'e, iha Tasi Tolu, Dili. Tanba tuir ninia observasaun, tinan 20 resin ona Timor-Leste sai nasaun soberania, maibé seidauk tau atensaun másimu kona-ba kestaun saláriu mínimu ba traballadór sira, enkuantu folin sasán iha merkadu sa'e maka'as. Ami louva no sauda ita-boot sira-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu país ida-ne'e. APMT haree katak husi tinan 20 observa katak ita Timor seidauk tau atensaun másimu ba saláriu mínimu ne'ebé maka ita-nia traballadór sira enfrenta. Nesesidade merkadoria hahú aumenta, maibé la tau importánsia ba saláriu. Tanba ida-ne'e, wainhira APMT hetan fiar husi povu iha 21 de Maio, APMT sei aposta ba ida-ne'e. Sei hasa'e saláriu mínimu ba iha mínimu 200 i másimu de tuir dezempeñu servisu sira ne'ebé maka traballadór sira iha, ba iha serví ba iha kompañia no instituisaun sira ne'ebé maka iha. Seluk husi ida-ne'e maka APMT aposta katak wainhira hetan fiar husi povu, sei halo mós revizaun ba saláriu sira ne'ebé maka agora daudaun instituisoens EP no EP sira iha. Entretantu, Sekretária-Jerál Órgaun Mulher Partidu, OMP, Sergiana de Jesus Sarmento, observa labarik barak mak envolve iha forsa traballu durante ne'e. Sira ajuda inan-aman fa'an sasán hodi buka osan, ne'e viola ona sira-nia direitu. Aleinde ne'e, partidu APMT mós kestiona kona-ba traballadór doméstika ne'ebé servisu ho saláriu mínimu, tan ne'e APMT sei tau prioridade liuhusi fó formasaun hodi hasa'e sira-nia kapasidade no abilidade. Katak, durante ne'e, liu iha traballadór infantíl nian. Ita observa katak iha labarik barak ne'ebé maka lakon sira-nia direitu, hodi bele ajuda sira-nia inan-aman, hodi bele buka moris atu hodi bele sustenta sira-nia família. Barak mak lakon sira-nia direitu, hodi bele ajuda sira-nia família, hodi bá buka moris iha dalan ninin, hanesan fa'an ai-fuan ruma, no mós fa'an mantolun iha dalan. Tanba ne'e, APMT aposta katak karik povu fó fiar mai iha APMT, maka APMT sei tau mós atensaun ba iha, tau importánsia ba iha asuntu ida-ne'e. No APMT mós sei fó prioridade ba otelaria sira, oinsá mak bele fó kapasitasaun ba traballadór sira, liuliu feto maluk sira ne'ebé servisu hanesan resepsionista, atu nune'e sira mós bele hetan vensimentu ne'ebé tuir duni sira-nia kapasidade no abilidade. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.